Ku kampaña di Kulikap tras di lomba, bo no por kere ku nos ta para ketu, toch? No, nos no ta pèrdè tempu i ya kaba nos a lansa un otro kampaña. Nos di Trend Alert a prometé nos fans ku semanal nos lo tin special nan, premio nan i hopi mas. Asina ta, fans nan, boso ta kla pa e siguiente challenge aki? Mustra nos ku abo ta. Manera boso sa, nos ta hasié super fásil pa asina bo por partisipá. Dor di dos simple basic steps: 1, ta like nos page; 2, manda nos bo portret riba nos fanpage di Trend Alert di bo worst hair day. Asina mes, ladies, bo worst hair day. Denter di e luna aki, kada siman nos lo saka un ganadó ku lo risibí un complete wash and blow eksklusivamente dor di ekspertonan di Sea Dry Bar and Shop. Nos di Trend Alert siguramente ke mantené nos fans nan pampered. Worst Hair Day of the Week campaign ta start awor. I manera ya bo ta kustumbrá, nos di Trend Alert ta trata abo, nos viewer i Facebook fan, manera VIP tur siman, dunando abo un oferta spesial pa probechá di e fin di siman aki. Pakico esaki ta? Pa e fin di siman aki, djabièrnè ku djasabra, nos tin un special, spesialmente pa klientenan di Aldo. Nan por yega i puntra na kaha pa e Trend Alert Special, ku ta 25% riba tur produkto den nos tienda.